Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo nyei mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv gorngv mbuo ih zanc nyei lungh ndiev caux dongh wuov zanc mbuo jiez gorn sienx Ziouv nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Maaih deix kuv jangx sienx daaih, maaih deix sienx daaih lauh aqv. Liuz yiem Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv, meih nyei hnamv bun yie mv hnangv daauh dangh. Meih nyei daauh norm hnamv bun yie wuov mv maaih mi'aqv. Liuz meih oix zuqc aengx zorqv nzuonx daaih oc. Liuz yie buatc mbuo camv nyei mienh muoz-doic aac, nyiemc gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh nor mv baac za'gengh maaih hnyouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv taux Ziouv naaic, buatc zoqc jienv njiec. Mv gorngv mienh, mv gorngv ganh, mv gorngv haaix laanh, buatc hnamv Ziouv nyei hnyouv zoqc jienv njiec, hnamv baamh gen nyei jauv camv jienv faaux. Yie aengx zimh mangc taux yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv. Yie buatc yie nyei hnyouv naaiv horpc zuqc bun Ziouv gunv nzengc, horpc zuqc dorh Ziouv daaih an ndaangc. Mv baac yie buatc aengx caux yie haiz, aengx caux yie hiuv nyei, baamh gen nyei jauv naaiv za'gengh baeng mbuo, zorqv mbuo nyei ziangh hoc camv nyei, zorqv mbuo nyei hnyouv camv nyei leih Ziouv. Liuz nor, za'gengh maaih nzauh nyei jauv camv nyei. Mbuo gorngv mv zuqc nzauh lorqc, da'faanh mbuo sienx liuz Ziouv duqv njoux aqv. Mbuo yiem en, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei haaix nyungc. Mbuo yiem en ga'ndiev, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei gong. Zeiz nyei, naaic joux waac yie yaac buatc nyei, yie yaac hiuv nyei. Mv baac yaac aengx maaih camv joux nyei gorngv taux gorngv kungx sienx hnangv se mv gaux longc. Se gorngv meih gorngv sienx mv baac meih mv zoux cuotv daaih, mv zoux nyungc zeiv cuotv daaih bun cing gorngv meih za'gengh sienx, naaic se mv funx. Sienx fim ndau wuov nyei kungx sienx hnangv, mv zoux, naaic sienx fim maiv lamh longc. Yiem Bide gorngv nyei waac hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux aengx bieqc duqv Ziouv nyei en, mv baac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo duqv liuz Ziouv nyei en, mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mbuo duqv Ziouv nyei en? A'hnoi ndau wuov naaiv Guei Kuon fun ninh gorngv taux mbuo sienx yaac oix zuqc ei, yaac oix zuqc zoux. Yie buatc naaiv joux waac za'gengh horpc nyei. Liuz nor, hnangv naaic ih hnoi yie mv gorngv camv, mv gorngv ndaauv, gorngv nangv nyei. Yie nyei Ging-Sou waac, Ging-Sou naaiv mbuo, se gorngv mbuo bieqc daaih muangx njaaux Ging-Sou wuov laanh mienh, mbuo gorngv taux, o, ih hnoi mbuo bieqc daaih lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx fin-saeng njaaux mbuo, mbuo gorngv hoqc Ging-Sou fai doqc Ging-Sou wuov hnoi naaic ninh benx, mbuo zuqc koi Ging-Sou daaih yietc yiemc yietc yiemc nyei mbaih jienv mingh, zueih yietv zueih nyeic mbaih jienv mingh, mv yiemc gorngv hnangv naaiv liuz aav dangh da'nyeic yiemc Ging-Sou mbuo aengx zorqv daaih mbaih jienv ninh benx hnangv mbuo gorngv benx yietc diuh gouv njang nyei, zaqc nyei, mengh nyei, cing nyei, bun mbuo buatc duqv longx nyei. Njaaux Ging-Sou fai mbuo hoqc Ging-Sou hnangv naaic, mbuo gorngv taux Ging-Sou horqc dorngh nyei hnangv naaic. Mv baac mbuo gorngv taux ganh joux waac gorngv zunh doz. Mbuo gorngv taux zunh doz mv joux waac, ninh mv zorqv nzengc Ging-Sou daaih mbaih jienv ziex yiemc nyei mingh. Mbaih yaac duqv nyei, naaiv se gorngv taux mbaih yaac duqv nyei, liuz ninh benx i nyungc doz. Maaih nyungc aqv, ninh zorqv Ging-Sou daaih mbaih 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 jienv, mv baac ninh benx zunh doz liuz nor ninh gorngv siepv nyei, gorngv daaih maaih eix leiz nyei, naaic nyungc benx yietc nyungc doz. Aeqv, liuz maaih nyungc doz naaic zorqv yietc yiemc Ging-Sou hnangv daaih gorngv daaih liuz, mv baac ninh aengx haih porv mengh gauh ndaauv deix wuov Ging-Sou nyei, an jienv naaiv buonv sou gu'nyuoz nyei waac naaiv, Ziouv nyei waac naaiv, ninh aengx tengx porv duqv gauh mengh deix, aeqv, yaac haih koi bun mbuo muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, aengx maaih sienx fim fai maaih qaqv hnangv nor oc. Liuz nor mbuo ih hnoi yie oix mangc nyei Ging-Sou se nduqc yiemc hnangv. Aeqv, mv baac gorngv ndaauv fai gorngv nangv naaic, mbuo gorngv jienv mingh mangc gaax Singx Lingh hnangv haaix nor dorh. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'betv yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'betv yiemc. Yie mangc dongh naaiv gorx-gauv faan daaih naaiv buonv se yiem 412 wuov pin sou. Baac ninh gorngv 412 nor. Zeiz nyei orqc, naaiv sou hoz daaih buatc hoz gau, hoz gau ga'naaiv gorngv mv zeiz nor, zeiz 412 oc. Mbuo mangc gaax, yie mangc naaiv, yie buatc naaiv gorngv daaih i buonv zungv daaih loz, loz deix wuov buonv caux ih zanc gorx-gauv mbuo faan daaih wuov buonv buatc gorngv daaih lengc go fih hnangv nyei. Liuz nor, wuov yie doqc dongh naaiv gorx-gauv mbuo faan daaih naaiv. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'betv yiemc. Hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv haih jomc. Hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv haih jomc. Jangx jienv oc, jangx jienv. Liuz nor mbuo mangc jienv mingh. Mv baac maiv gunv maaih zunh Tin-Hungh nyei doz caux, naaiv horpc zuqc gorngv caux, mv baac daaih mingh mborqv dorngc gorngv taux. Zunh Tin-Hungh nyei doz caux wuonh zaang maiv gaengh, mv baac maiv gunv maaih zunh Tin-Hungh nyei doz caux wuonh zaang maiv gaengh cuotv nyei sic, naaiv deix gong yaac oix dingh nzengc. Fai maiv gunv maaih gorngv yiem mbietc nyei waac, ninh mbuo yaac oix dingh nzengc. Fai maiv gunv maaih wuonh zaang, wuonh zaang yaac oix mitc nzengc. Mbuo mangc naaiv yietc yiemc hnangv. Gu'nguaaic jiez gorn wuov ninh gorngv, hnamv Tin-Hungh aeqv, yaac hnamv mienh. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc doqc gorngv naaiv ga'ndiev mv deix ndaangc. Mbuo maaih nzengc dongh naaiv ga'ndiev mv deix naaiv, mv baac yietc zungv haih jiex nyei. Liuz nor, dongh gu'nguaaic jiez gorn naaiv horpc zuqc nqa'haav doqc oc, mv baac ninh an ndaangc nor mbuo doqc ndaangc. Gu'nguaaic jiez gorn naaiv horpc zuqc an njiec ga'ndiev mingh. Liuz nor mbuo gorngv, mv baac, hnamv, ninh gorngv, hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv jomc. Horpc zuqc hnangv nor gorngv, se mv benx hnyouv ninh an ndaangc mbuo doqc ndaangc. Liuz aeqv, muoz-doic mbuo, dongh meih mbuo duqv mangc taux Janx-Meigaa nyei Ging-Sou fai wuov, Janx-Việt Nam gorngv heuc Eng Ging-Sou, English Bible. Ninh gorngv charity, charity mv norm hnamv caux mbuo gorngv ธรรมดา nyei hnamv naaic ninh mv fih hnangv. Se daaih lengh mv go nyei lorqc, mv baac charity mv norm hnamv naaiv ninh benx jaaix yaac maaih mengh hoc, yaac hlang, yaac beiv duqv camv nyungc. Hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, liuz nor mbuo gorngv hnamv, hnangv jaax yie gorngv ndaangc nor, hnamv naaiv jiem yiem Janx-Laauv deic-bung, jomc ga'naanh, zoux Tin-Hungh nyei gong kouv, guangc jienv ninh nyei liangx-ndeic gong, mingh zunh doz, zoux Ziouv nyei gong kouv, aeqv, lungh muonz nzuonx daaih mv maaih lai-hnaangx njiec dieh bun hmuangv doic nyanc, aeqv, yaac gorngv taux nyanc orv nyei jauv nor, za'gengh aqc haic aqv, mv haih duqv nyanc, maiv hec duqv nyanc. Aeqv, mbuo mangc buatc ninh ndongc naaic kouv liuz nor gorngv, O, youz aac, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih zuqv siouv aqv, nyanc beuv. Aeqv, naaic mbuo hnamv, naaiv yie gorngv taux nyungc zeiv oc. Aeqv, se gorngv hnangv nor nor naaic mbuo maaih hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor, O, youz aac, zuqv siouv nyanc beuv. Ging-Sou ninh gorngv, zoih dingc yiem Việt Nam deic-bung, mingh youh lungh ndiev, cie zinh yaac mv maaih. Cie zinh se wuov, mbuo zuqc longc qiemx zuqc zinh daaih maaiz youh dapv jienv mbuo nyei cie ndortc fai mbuo nyei biei norm ping wuov nyungc cie, liuz mbuo cingx daaih haih cuotv mingh zunh doz. Aeqv, naaiv deix youh zinh yaac mv maaih, liuz cuotv mingh yaac zungv mv maaih nyanc. Aeqv, doix zuqc bieqc zuqc haaix norm biauv mienh mv nqemh zipv bieqc mingh, ninh mbuo bun lungh hmuangx nyanc naaiv duqv nyanc, mv bun naaiv hnyouv sie jienv yiem. Aeqv, mv baac mbuo gorngv, O, youz aac, laengz zingh gorx, zoih dingc youz meih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong kouv gorx. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Meih za'gengh longx haic. Tin-Hungh ceix bun meih maaih nyanc beuv zuqv siouv. Naaic se zeiz hnamv nyei fai? Naaic zien hnamv nyei fai? Mbuo gorngv taux charity mv norm hnamv naaiv, mbuo mienh waac kungx gorngv hnamv hnangv. Aeqv, hnamv naaic aeqv, mbuo mienh waac naaic bun mv nqoi dongh naaic duqv joux. Meiv Guoqv waac, Janx-Meigaa waac naaiv, charity, fai love. Love naaic hnamv, charity naaic aengx benx hnamv mv baac aengx gauh hlo deix dongh wuov mbuo la'guaih gorngv hnamv wuov joux waac wuov. Se gorngv yie gorngv mbuox Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie gengh hnamv gorx meih oc. Ziouv aac, yie gengh hnamv gorx meih. Gengh se yie yaac zoux nyungc-nyungc dongh yie haih zoux duqv nyei, zoux horpc meih. Faa^li^si caux siou zouc-zinh nyei mienh, i laanh mienh bieqc singx dinc mingh daux gaux wuov, muoz-doic mbuo jangx duqv joux Ging-Sou nyei fai? Yesu Giduc gorngv waac-beiv, Faa^li^si caux siou zouc-zinh nyei mienh bieqc singx dinc mingh daux gaux. Faa^li^si hnangv haaix nor gorngv? Ziouv aac, yie za'gengh hnamv gorx meih. Nyungc-nyungc yie gengh zoux nzengc aqv. 10 gouv nyei yietc gouv yie yaac bun. Mv daan naaic hnangv, yietc norm yietc cietv naaic yie zei i hnoi, yie zungv mv nyanc ga'naaiv. Yie mv hnangv wuov dauh dauh siou zouc-zinh nyei mienh naaic, Ziouv aac. Ziouv Yesu Giduc gorngv, setv mueiz nyei hnoi, Faa^li^si yietc nyungc yaac mv duqv dorh nzuonx, mv duqv yiem Tin-Hungh daaih nyei orn-lorqc. Wuov dauh siou zouc-zinh nyei mienh aeqv, cau hmien yaac ga'nziex mv cau aqv. Hnamv zuqc gorngv ninh naaic zuiz-mienh, ndoqv jienv wuov nzuei ninh la'kuotv gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh waaic haic. Yie za'gengh zuiz-mienh. Yie gengh mv puix Ziouv. Tov Ziouv guangc nyei zuiz. Liuz mv baac daux gaux baac nzuonx nyei ziangh hoc, naaiv laanh siou nzouc-zinh nyei mienh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic buangv nzengc hnyouv, duqv orn-lorqc buangv nzengc hnyouv. Liuz mbuo mangc gaax, ninh gorngv, naaiv laanh Faa^li^si mienh gorngv ninh zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv, ninh yiem cing-nzengc, ninh ndorm muonz daux gaux, ninh tengx mienh jomc mienh, ninh cuotv 10 gouv nyei yietc gouv, ninh zei mv nyanc ga'naaiv yietc norm yietc cietv zei i hnoi. Funx daaih longx haic. Ninh zoux mv deix naaiv yietc zungv naaiv longx nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv longx nyei. Mv baac weic zuqc setv mueiz ninh yaac aengx gorngv joux gorngv se, yie mv hnangv wuov ndau laanh siou nzouc-zinh nyei mienh. Njang naaic ninh benx taaih ninh ganh nyei. Liuz nor mbuo zuqc zoux, zeiz nyei mbuo, mbuo oix zuqc maaih nyiemc faix, mv baac zeiz fih hnangv nyei mbuo oix zuqc zoux. Mbuo buatc mienh naaiv joux hnamv naaiv mbuo kungx gorngv hnangv mv gaux longc. Mbuo buatc mienh jomc, buatc mienh ga'naanh, mbuo zuqc korv-lienh, zuqc tengx. Mbuo kungx gorngv, yie mv maaih ni. Fin-saeng mbuo gorngv naaic zeiz lorqc, yie mv maaih ni. Se gorngv hnangv yie maaih naaic, yie daaih tengx lorqc. Meih zuov jienv taux meih maaih cingx daaih tengx. Hnangv naaic nor, m'nziex Ziouv Yesu Giduc mv baac oix zuov jienv taux meih tengx liuz ninh cingx daaih bun meih nyungc hnangv nor zoux. Sienx fim ganh hnangv mv gaux longc, mbuo oix zuqc zoux nyungc zeiv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Mbuo mv dungx zuov, aeqv, aengx fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc mv dungx hnamv gorngv, yie naaic mv maaih liuz yie zuov jienv mienh tengx yie. Yie haaix zanc yaac kungx hnyouv hnamv jienv, mauv jienv gorngv mienh tengx yie. O, yie zoux naaiv, yie zoux wuov liuz mienh oix zuqc tengx yie, weic zuqc naaiv yie puix duqv zipv, yie puix duqv mienh tengx. Se gorngv meih hnangv nor hnamv, setv mueiz daaih meih mv maaih yietc nyungc yiem lingh wuonh bung, weic zuqc meih kungx mauv hnangv. Liuz gauh longx jiex naaic, meih maaih camv, meih maaih zoqc, meih tengx. Se gorngv meih cuotv fim tengx ganh laanh mienh, mv gunv meih mv maaih camv, mv baac meih maaih diqv dien nor, meih buatc haaix laanh mienh naaic aengx gauh jomc jiex meih nor, meih yaac tengx diqv dien ninh duqv nyei. Hnangv a'hnoi yie gorngv mbuox taux wuov dauh a'sux yiem Việt Nam deic-bung wuov, da'faanh ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh zoux horpc zoux zuqc, zoux dongh wuov Ziouv paaiv heuc ninh zoux nyei, ninh ei jienv zoux nor, maiv gunv yie mv maaih nyanc mv maaih hopv mv baac yie maaih mbu'ziex yie oix zorqv daaih taan caux ninh juangc jienv nyanc juangc jienv hopv. Yie oix hnangv naaic zoux. Liuz hnangv naaic mbuo, meih yaac mv dunh yunh, yie yaac mv dunh yunh, mv baac mbuo zoux dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei. Mv zeiz kungx zuqc baengx gorngv sienx hnangv, mv zeiz kungx zuqc baengx gorngv hnamv mienh hnangv. A'jang yie dorh naaiv Naaiv Jiem Youz caux Zoih Dingc Youz daaih zoux norm nyungc zeiv, se mv zeiz gorngv ninh mbuo ga'naanh lorqc. Yie tov porv mengh deix. Mv baac ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh nor, yie se dorh naaic daaih gorngv taux. Liuz, mv baac se gorngv dongh ninh mbuo haaix laanh yiem Việt Nam ni, yiem Laauv ni, yiem haaix ndau yaac baac, se gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo oix maaih 12 buonc nor, mbuo haih tengx duqv taux dorngx naaic, mbuo tengx deix ninh mbuo. Se maiv zeiz gorngv weic ndau wuov nyei oix duqv mengh dauh gorngv, ov, yie tengx wuov laanh mienh mbuoqc naaiv, tengx wuov laanh mienh mbuoqc wuov, se maiv zeiz. Mv baac mbuo tengx naaic weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei guoqv haih jangv jienv mingh. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, yie tov meih mbuo mv dungx mangc gorngv mv deix naaiv yie tengx liuz nor yie duqv mengh dauh, fai yie tengx mv deix naaiv ndau wuov nyei gauh horpc Ziouv nyei eix, fai yie zuov jienv yie maaih yie se daaih tengx. Se mv zeiz hnangv naaic. Ziouv ninh mv aapv mbuo lorqc. Ziouv ninh mv aapv mbuo. Aeqv, mv baac ninh oix mangc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih diqv dien nyei, mbuo yaac tengx diqv dien mienh, dongh wuov gauh mv maaih wuov laanh wuov, Ziouv ninh aengx jaax cipv fuqv bun mbuo. Nziex mbuo maaih ziangh hoc hnamv taux gorngv, yie yietc seix tengx taux ih zanc zungv mv buatc duqv fuqv. Meih mv hnamv taux gorngv baamh gen nyei fuqv naaic mv zeiz yietc liuz yiem. Meih mv jangx taux gorngv baamh gen nyei fuqv naaic mv duqv lauh. Mv lauh jiex nzengc mi'aqv, baamh gen nyei fuqv naaic. Mv baac dongh yiem tin-dorngh yietc liuz maiv haih waaic nyei fuqv naaic, yietc liuz yiem wuov zuov jienv meih. Zoux longx nyei jauv mv haih ndortv buonv. A'jang mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou oc, dongh njiec ga'ndiev douc wuov ninh gorngv taux meih maaih ziex nyungc zingh nyeic haih zoux duqv naaiv haih zoux duqv wuov. Mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv. Liuz dongh gu'nguaaic jiez gorn wuov ninh gorngv hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz mv jiex yiem tin-dorngh zuov jienv meih. Se gorngv meih zien maaih hnamv Tin-Hungh caux maaih hnamv mienh nyei hnyouv naaic, meih horpc zuqc ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac zoux mv zeiz? Ging-Sou gorngv haaix nyungc, meih oix zuqc zoux wuov nyungc. Aeqv, cingx daaih horpc. Meih gorngv, Ov, yie sienx liuz aqv, yie duqv njoux, yie mv zuqc zoux. Tin-Hungh ninh mv gorngv hnangv naaic. Meih oix zuqc zoux nyei. Ging-Sou gorngv mv zeiz weic meih zoux nyei kuv sic duqv njoux. Zeiz nyei, yie bieqc hnyouv nyei, mv baac se gorngv meih zien yiem njoux en ga'ndiev nor, Yesu Giduc gorngv heuc meih oix zuqc zoux nyei, meih oix zuqc zoux. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz-doic. Ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Aamen. Ziouv Yesu Giduc aac, laengz zingh tin-dorngh Diex, nernh jiex maaih qaqv nyei Ziouv.